Ketemu lagi sama gue Double C Mukbang. Nah, gue ada di Sari-Sari. Di sini banyak banget kue-kue pasar, guys. Nah, dan juga di sini biasanya orang-orang Bandung itu atau orang luar kota itu datang ke sini untuk sarapan. Yuk, ikutin gue. Keseruannya kayak apa? Cheers, liatin gue makan. Yuk. 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. Oke guys, ini yang gue pesen nih makanannya. 벌써 몇 번뿐인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. Cobain nasi ayam dulu ya. Nih guys, ini ada cabenya. Di sini banyak orang yang sarapan nih guys. Lumayan sih nasi ayamnya sih. Oke ya. Gue cobain nasi kuningan lagi. Ini telur. Wangi banget nasi kuningnya loh. Enak banget nasi kuningnya. Perkedel mininya nih guys. Enak. Ini nasi gorengnya ya guys. Kayaknya sih menarik sih, tapi nggak tahu rasanya ya. Yang tadi gue lebih suka nasi kuningnya daripada nasi ayamnya. Lebih wangi, lebih enak. Enak nasi kuningnya, nasi gorengnya enak. Wangi loh. Dia kayak pakai ebi apa teri gitu wanginya. Enak rasanya pas, asin semua, gurihnya semua dapat tuh. Enak. Nasi gorengnya enak sama nasi kuningnya enak. Sekarang gue mau nyobain kue-kuenya ya. Ini yang isi udang. Ini rambutnya agak sedikit manis, tapi rasanya enak. Enak. Rasanya. Pastel isi sayur guys. Nah, biasa lah, pastelnya biasa aja bawahnya. Ada di ulang tahunnya saya.
Saya mau cobain yang manisnya, guys. Ini sih untuk ukuran harga-harga segini sih yang sekitar 2000-an. Kue-kue 2000-an sih enak sih. Boleh lah, enak. Nah, ini enak kan? Nah. Oke. Tapi menurut gue sih makanannya murah banget sih, guys. Kayak kue-kue kecil-kecil begini nih, harganya masih sekitar 2000-an. Kalau kayak nasi-nasi begini nih, sekitar hampir 20 ribuan lah gitu. Nggak sampai, ada yang nggak sampai gitu. Tapi total-totalnya gue makan semua ini cuma 63.900 loh, guys. Saking banyaknya. Oke, gitu. 벌써 몇 번째인지 몰라 사랑에 빠진 것 같아 버렸어 이번엔 다른 것 같아 정말 다른 것 같아 진지해요 놀리면 안 돼요 두근거리는 가슴 때문에 난 진지해요 사랑에 빠진 나 딸기야 날 웃음 질 수 있게 해줘요 조금씩 살금살금 주문을 걸고 있네 나를 돌아볼지도 몰라 상상만으로는 안 돼 그건 안 돼 오늘은 말해볼 거야 진짜 고백할 거야 진지해요 놀라지 말아요 늘 빨개지는 내 볼 때문에 진지해요 사랑에 빠진 나 딸기야 날 웃음 질 수 있게 해줘요 난 진지해요 사랑에 빠진 나 딸기야 오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네 벌써 몇 번째인지 몰라 사랑에 빠진 것 같아 버렸어 이번엔 다른 것 같아 정말 다른 것 같아 진지해요 놀리면 안 돼요 두근거리는 가슴 때문에 난 진지해요